Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ проект хатӗрлет. Спектакль режиссерӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Манджиев. Ҫак кунсенче вӑл театрӑн пултарулӑх ушкӑнӗпе тӗл пулчӗ. Борис Манджиев Шупашкарта пӗрремӗш хут мар. Вӑл пирӗн республикӑра иртекен тӗрлӗ конкурса хутшӑнса малти вырӑнсене те йышӑнма пултарнӑ. Халӗ унӑн хӑйӗн пултарулӑхне анлӑрах кӑтартма май пулӗ. Артистсемпе пӗрле текстпа паллашнӑ чухне Борис Манжиев чӑвашсен йӑли-йӗркипе те паллашрӗ. Ӑна, сӑмахран, тин ҫуралнӑ ачана икӗ ят пани, ҫапла майпа усал-тӗселтен упрани кӑсӑклантарчӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ ӗҫ пуҫланчӗ, ҫӗнӗ вӑйпа, ҫӗнӗ ҫулта. Пирӗн пата Калмык Республикинчен питӗ чаплӑ, вӑйлӑ режиссер килчӗ. Вӑл пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗнче паллӑ, тӗнчипе те паллӑ. Борис Манжиев. Артистсем питӗ хаваслӑн ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Спектакле эпир Юхма Мишши романӗ тӑрӑх лартатпӑр, Куккук куҫҫулӗ роман тӑрӑх лартатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пуш уйӑхӗнче пирӗн премьера пулать. Ҫӗнӗ спектакле, паллах, Пушкин карттипе курма пулӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе ҫамрӑксен театрӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Программа пурнӑҫланма пуҫланӑранпа 10,000 яхӑн хӗрпе каччӑ билет туяннӑ. Нарӑс уйӑхӗнчен вара ҫак проектпа кинофильмсем те пӑхма пулӗ. Кунта 140 вырӑнлӑ хӑтлӑ кино залӗ те пур. Пушкин карттипе мӗнле фильмсем кӑтартнине театр сайтӗнче тата социаллӑ тытӑмсенче паянтан паллӑ пулӗ.